Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hadith ikijokera kwa olemekezeka Ismail mwana wa Ubayd mwana wa Rifaa amene akufotokoza kuti agogo anga adati tidatuluka pamodzi ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamene anthu adali kuchita malonda chigawo cha kumbanda kucha, ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adawitana nati inu ochita malonda. Ndiye pamene adamuyang'ana mtumiki ndi kukweza makosi awo, mtumiki sallallahu alaihi wasallam adati anthu ochita malonda pa tsiku la Kiyama adzakaukitsidwa ngati anthu ochimwa, kungopatula okhawo amene amakhala kuti akumuopa Allah subhanahu wa ta'ala ndi kumachita zabwino komanso ndi kumulankhula zoona zokhazokha. Hadithi imene ikupezeka mu Sahih Tirmidhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala